Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pemimpin sekalian nabi dan rasul. يأتي به في كل صباح قبل صلاة الفجر. Beliau selalu membacanya setiap hari sebelum salat subuh. حفظه عنه ابن عباس رضي الله عنهما. Yang mana doa ini dihafalkan oleh Imam Ibn Abbas radhiyallahu anhu. فنسأل الله من خير ما سأله منه عبده النبي سيدنا محمد. Maka kita meminta kepada Allah segala kebaikan yang pernah diminta oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. من شر ما استعاذه منه عبده النبي سيدنا محمد. Dan berlindung kepada Allah dari segala keburukan yang Rasulullah berlindung darinya. وما قام المجمع إلا من آثر التلبية لدعوة النبي محمد. Dan tidaklah berdiri majlis ini melainkan bentuk kita menjawab panggilan dan ajakannya Rasulullah. وآثار ما خلفه فينا وتركه صلى الله عليه وآله وسلم. Dan merupakan jejak dan bekas-bekas apa yang ditinggalkan oleh Rasulullah untuk umat ini. وبدعوته قلنا لا إله إلا الله. Dengan ajakan dan dakwahnya Nabi Muhammad hingga kita dapat mengucap la ilaha illallah. وعرفنا أنه يجب علينا محبة الله تبارك وتعالى المحبة العظمى قبل كل شيء. Dengannya pula kita mengetahui kewajiban kecintaan kepada Allah, kecintaan yang terbesar sebelum cinta kepada apapun selainnya. وعلمنا مما علمنا صلى الله عليه وسلم أنه لا يجوز لنا بعد ذلك أن نحب من خلقه إلا من أحبه تعالى. Dan dari ajaran Rasulullah kepada kita mengetahui bahwasanya kita tidak boleh mencintai siapapun selain dari Allah Subhanahu wa taala dan sesudahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وأننا من أجل هذا الإله نحب أولياءه وأصفياءه وأهل طاعته ومن آمن بعامة وخاصتهم خاصة. Dan setelah cinta kepada Allah dan Rasulnya, karena Allah pula kita mencintai para wali-walinya Allah dan juga mencintai kaum mukminin yang khusus secara khusus dan umum secara umum. وقال لنا عليه الصلاة والسلام الحب في الله والبغض في الله من أوثق عرى الإيمان. Dan berkata kepada kita Nabi Muhammad, kecintaan karena Allah dan kebencian karena Allah adalah rantai iman yang paling terkuat. فارزقنا اللهم حقائق الإيمان وقوة الإيمان والتمسك بعرى الإيمان. Maka ya Allah, anugerahkanlah kepada kami kekuatan di dalam keimanan tersebut dan hakikat keimanan kepadamu ya Allah. ولولا الحق تعالى ورسوله ما عرفنا الشيخ أبا بكر بن سالم ولا تعلقنا به ولا عملت له هذه الحوليات. Kalau bukan karena Allah dan Rasulnya, maka kita tidak akan dapat mengenal Syekh Abu Bakar bin Salim dan tidak akan berdiri daripada haul dan acara yang semacam ini. ولكن دعوة الحق التي حملها خاتم النبيين جمعت لنا الخيرات من كل الجهات. Namun dakwah dari Allah Subhanahu wa taala yang dibawa oleh penutup para nabi-nabi, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mengajarkan kepada kita hingga berjalannya dan berdirinya acara yang semacam ini dan hadirlah kita di sini. وبسرها دام الخير في هذه الأمة وتوالى. Dan dengan berkat itu semua kebaikan di umat Nabi Muhammad senantiasa langgeng dan senantiasa abadi. ولقد حدثنا صلى الله عليه وسلم أن الله جل جلاله أراه أمورا تكون في يوم القيامة. Dan telah diceritakan kepada kita bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan oleh Allah taala perkara-perkara dan kejadian-kejadian yang akan terjadi dan akan disaksikan esok di hari kiamat. ورأى الأمم من يريد منها على نبيه ويدخل الجنة. Diperlihatkan kepada Nabi Muhammad oleh Allah Ta'ala para umat-umat yang mana mereka datang kepada Nabi mereka masing-masing dan masuk ke dalam surga bersama Nabi mereka. Diperlihatkan umat demi umat bersama Nabi mereka. قد سد الأفق فظننت أنهم أمتي فرفعت راسي. Maka aku melihat umat yang demikian banyak yang memenuhi langit dan memenuhi ufuk, aku kira itu adalah umatku, kata Rasulullah. فقيل لي هذه أمة موسى ولكن انظر. Maka dikatakan itu bukan umatmu tapi umatnya Nabi Musa, namun lihat ke arah sana yang lain. فإذا سواد أعظم قد طبق ما بين المشرق والمغرب فقيل لي هذه أمتك
ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب. Maka saya lihat ke arah yang lain, saya lihat umat yang jauh lebih besar dari umat yang tadi, yang telah memenuhi ufuk, dan dikatakan ini adalah umatmu, dan bersama mereka ada 70.000 orang yang masuk ke dalam surga tanpa hisab. أوردنا مع هؤلاء الواردين على حوض حبيبك Ya الأمين. Allah, datangkan kami esok kepada Nabi Muhammad bersama mereka orang-orang yang mulia di barisannya Nabi besar Muhammad SAW ke dalam surga. وهينا لذلك في حياتنا هذه. Ya Allah, persiapkan kami ke jalan itu dari mulai saat kami di dunia ini. بورودنا على حوض محبته. Dengan kami datang di telaga kecintaan kepadamu dan mereka. حوض اتباع سنته. Dan telaga peneladanan terhadap sunnahnya Nabi Muhammad. وحوض علمه الذي خلفه فينا. Dan telaga ilmu yang ditinggalkan Rasulullah untuk kita sekalian ini. وحوض محبة أهل بيته الكرام وصحابته. Dan telaga kecintaan kepada keluarga Nabi Muhammad dan para sahabat وحوض beliau. النصرة لك وله. Dan telaga pembelaan kepada Allah dan kepada Rasulullah. بأموالنا وأنفسنا وبكل ما ملكنا. Membela dengan bentuk harta kita ataupun waktu kita ataupun tenaga kita dan apa segala yang kita miliki, kita bela Rasulullah. ملبين لندائك. Dan kita dijadikan oleh Allah Ta'ala sebagai orang yang menjawab panggilan Allah ومستجيبين لخطابك. dan menjawab daripada perintah Allah وقد Subhanahu wa قلت Ta'ala. لنا يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله. Dan Engkau ya Allah telah berkata kepada kami, jadilah kalian pembela-pembelanya Allah. وفي القراءة الأخرى كونوا أنصار الله. Dan dalam qiraah yang lain, jadilah kalian para ansar-ansarnya كما Allah. قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. Sebagaimana Nabi Isa ibn Maryam berkata kepada kaum Hawariyin, siapa gerangan pembelaku kepada Allah? قال الحواريون نحن أنصار الله. Maka kaum Hawariyun mereka berkata, kami adalah para pembela Allah. قال عيسى من أنصاري والحواريون ما قالوا نحن أنصارك ولكن قالوا نحن أنصار الله. Nabi Isa bertanya, siapa gerangan yang siap membela saya? Namun jawaban kaum Hawariyun, kami membela Allah. لأن نصر رسول الله هو نصر لله. Sebab membela para utusan Allah adalah bentuk pembelaan kepada Allah. فالله يرزقنا الاستجابة لهذا النداء. Semoga Allah anugerahkan kepada kita sekalian sebagai orang-orang yang beristijabah menjawab panggilan Allah tersebut. لا يجعل في مجمعنا ولا من يسمعنا أحدا إلا مكتوبا عنده من أنصاره وأنصار هذا الرسول. Ya Rabb, tak ada seorang pun yang ada di majelis ini atau menyaksikan majelis ini melainkan Engkau tulis mereka sebagai orang-orang yang membela Engkau dan membela Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعدما بشر ب70,000 من أمته يدخلون الجنة بغير حساب قال فاستزدت ربي. Kemudian Nabi Muhammad SAW tatkala diberikan kabar gembira di antara umatnya 70.000 orang masuk surga tanpa hisab, maka aku tidak puas dan aku meminta tambahan dari Allah. قال فزادني مع كل واحد من 70,000 70,000 وثلاث حثيات من حثيات ربي. Maka Allah Ta'ala tambahkan bersama 70.000 setiap satu orang dari 70.000 orang tersebut dikalikan 70.000. 70.000 dikali 70.000. Dan bersama itu semua tiga usapan atau tiga raupan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. وهذه الدفعات الربانية كانت محط أمل ورجاء الصالحين والعارفين. Dan di mana raupan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala tersebut, inilah harapan kaum salihin pada ini semuanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. لأنه لا يمكن ل70,000 ولا مع كل واحد منهم 70,000 أن يبلغ حثية من حثيات الرحمن. Sebab 70.000 orang dikali 70.000 lagi itu enggak sebanding dengan genggaman Allah Ta'ala tatkala menyelamatkan semua hamba-hambanya ini dari api neraka. أدخلنا في دائرتهم يا رب. Ya Allah, masukkan kami di lingkaran mereka ya Allah. أدخلنا في دائرتهم يا رب. Masukkan kami dalam kelompok mereka ya Rabb. أدخلنا في دائرتهم يا رب. Masukkan kami di kelompok mereka ya Rabb. والدخول في تلكم الدوائر
بمحض المنة من الإله الغافر جل جلاله قريب على من صدق مع عالم الباطن والظاهر. Dan masuk di lingkaran dan kelompok mereka tersebut itu mudah bagi kita, bagi setiap orang yang memiliki kesungguhan untuk mendekat kepada Allah Ta'ala, menjalin hubungan yang sungguh-sungguh kepada Allah. وأخلص النية على القيام بطاعته والاجتناب لمعاصيه. Dan dekat bagi orang yang tulus dalam niatnya di dalam menjalankan kewajibannya kepada Allah dan meninggalkan larangan-larangan Allah. أبطأ المطر مرة على قوم سيدنا موسى فاستسقى بهم أولا فلم يسقوا وثانيا فلم يسقوا. Ketika terjadi kemarau panjang terhadap umatnya Nabi Musa, kemudian tidak turun hujan lama dan Nabi Musa berdoa minta diturunkan hujan bersama-sama umatnya, namun tidak diturunkan hujan sampai 2-3 kali tetap nggak turun hujan. خاطب الرب يا إلهي استسقيناك أولا وثانيا ولم تسقنا. Maka berkata Nabi Musa, ya Allah, kami telah memohon mengemis hujan darimu 2 kali, 3 kali, tetapi belum dikabulkan. فأوحى إليه إن بينكم نماما أن ينقل كلام الناس لبعضهم يفتن بينهم ولا أسقيكم من نمام بينكم. Maka Allah Ta'ala mewahyukan kepada Nabi Musa, sesungguhnya di antara kalian ada satu pendosa, pelaku dosa namimah atau adu domba atau provokasi. Maka selama ada satu orang tersebut di antara kalian, aku tidak akan tolong kalian semua. قال يا رب قل لنا من هذا النمام حتى نخرجه من بيننا. Maka Nabi Musa berkata, ya Rabb, katakan kepadaku siapa provokator tersebut, tukang adu domba tersebut, hingga saya usir dari umat saya. فأوحى الله إليه أنهاكم عن النميمة وأكون نماما لا أفضحه ولا أخبرك به. Aku melarang kalian dari adu domba, lantas aku mau menjadi mencontohkan adu domba tersebut dan melaporkan kepada engkau, aku tidak akan kabarkan kepadamu. ولكن نادي قومك من كان نماما فليتب. Tapi caranya panggil kaummu semuanya. Barang siapa orang yang tukang namimah ada di antara mereka, suruh bertobat. فأخبر قومه بذلك استحيا على نفسه النمام وخشع للرب وخضع وتاب توبة صادقة. Maka ketika mengabarkan tersebut kepada kaumnya, dikumpulkan, dikabarkan, maka yang tukang namimah dan provokator tersebut dia malu sendiri dan dia menyesal dan taubat kepada Allah dalam kesendiriannya, maka langsung ditolong, diturunkan hujan oleh Allah saat itu juga. وأقبلت السحب وسقاهم الله. Datang awan, semuanya berkumpul, langsung turun hujan detik itu juga. وأوحى الله إلى موسى. Dan Allah mewahyukan kepada Nabi Musa, منعت الرحمة عنكم أولا بالنمام ثم سقيتكم بتوبة النمام. maka Allah wahyukan kepada Nabi Musa, di awalnya aku cegah hujan tidak turun gara-gara kelakuan seorang tukang namimah. Maka sekarang aku turunkan hujan berkat taubatnya tukang namimah. لما صدق مع مولاه واستحيا وخجل جعله سببا للرحمة للعباد. Ketika orang ini bersungguh-sungguh taubat kepada Allah dan malu kepada Allah, maka dia menjadi sebab turun rahmatnya Allah. وهكذا معاملة ربكم الرحمن. Dan beginilah perlakuan Allah yang maha penyayang terhadap hambanya. فنسأل أن يطلع من كل قلب حاضر معنا أو من يسمعنا على صدق في التوبة إليه. Dan kita meminta kepada Allah yang sedang menatap hati dan sanubari kita agar Allah anugerahkan kepada kita semuanya kesungguhan di dalam taubat dan kembali kepada Allah. ونقيم الفرائض كما أمر. Hingga kita menjalankan perintah-perintah Allah sebagaimana yang diperintahkan. ونجتنب ما حرم علينا. Dan meninggalkan apa yang diharamkan oleh Allah. في أعضائنا وقلوبنا. Di dalam anggota tubuh kita, larangan-larangan Allah kita tinggalkan, dan yang di dalam hati kita. ومنازلنا. Dan di dalam hati, dan juga larangan yang di rumah وفي kita. مناسباتنا المختلفة. Dan di dalam acara-acara kita dalam hidup di dunia ini. وفي القيام بأمر أهلنا وأسرنا وأولادنا. Dan di dalam melaksanakan kewajiban kita terhadap keluarga kita, anak-anak kita dan istri kita. أداء لحق مسؤولية ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Semuanya adalah bentuk pelaksanaan tanggung jawab yang disabdakan oleh Nabi Muhammad. Ketahuilah setiap individu dari kalian adalah pemimpin, dan setiap pemimpin bertanggung jawab akan rakyat yang dia pimpin. وألحقنا بالصادقين في كل ذلك. Ya Allah, masukkan kami bersama kaum shadiqin, orang yang memiliki kejujuran dan kesungguhan bersamamu di dalam
dalam melaksanakan tugas-tugas itu. وقبلنا على ما فينا Dan بفضلك. terimalah kami apa adanya yang kami punya dengan berkat anugerah-Mu ya كان Allah. يشير إلى هذا الصدق سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم صاحب الحولية. Mengisyaratkan kepada kesungguhan ini Al-Imam Syekh Abu Bakar bin Salim yang kita peringati haulnya hari وقال ini. قد يأتينا الجاهل البدوي الذي يبول على فخذه بالصدق والإخلاص فننظر إليه فيصل إلى الله تعالى في لحظة. Terkadang datang kepada seseorang yang dari udik, dari pegunungan, jauh dari peradaban, datang kepada saya, istilahnya tuh dia kalau mau pipis, dia pipis di pangkuannya sendiri, masih ngompol. Akan tetapi ketika dia datang punya kesungguhan ingin dekat kepada Allah, saya menatap dia dan mendoakan dia dan dia sampai kepada Allah dalam sesaat. وقد سمعتم فيما ذكر أحبابنا والدعاة أن الله تعالى يقول لأهل مجمع الذكر قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. Dan kalian semua telah mendengarkan apa yang disampaikan oleh para pendakwah, para kekasih-kekasih kami barusan, bahwasanya di majlis yang semacam ini Allah Ta'ala panggil, bangunlah kalian dari majlis ini dalam keadaan dosa kalian telah diampunkan oleh Allah dan kesalahan kalian dirubah menjadi kebaikan dan pahala. فإذا ذكر الملائكة خطاء وجلس بينهم قال وله قد غفرتهم القوم لا يشقى بهم جليسهم. Dan ketika malaikat menyebutkan ya Rabb di antara mereka ada pendosa, maka Allah menjawab, yang pendosa pun telah aku ampuni dosa-dosa mereka sebab dia kumpul dengan orang-orang yang tidak akan sial siapapun yang duduk bersama mereka. يا ربنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به عنك. Ya Allah, kami beriman kepadamu dan kepada Rasulmu dan kepada apa-apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad. فآتنا ما وعدتنا على رسولك. Maka anugerahkan kepada kami apa yang kau janjikan terhadap Nabi-Mu. واعف عنا واغفر لنا. Ampunilah kami dan maafkanlah kami. واجعلنا نذكر هذا المجمع يا ربنا في مواقف القيامة وفي دار الكرام. Dan jadikan kami esok di hari kiamat di surgamu mengenang indahnya majlis ini. Esok di hari kiamat kami kenang. قال الله عن أهل الجنة وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. Allah Ta'ala bercerita tentang penghuni surga. Esok mereka satu sama lain saling duduk berhadap-hadapan dan saling bertanya-tanya. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا يعني في الدنيا مشفقين. Mereka saling berkata, dahulu kita di dunia dalam keadaan takut kepada Allah. أي نخافك ونخشى عقابك. yakni kami dalam keadaan takut kepada Allah dan takut akan siksa dan murkanya Allah. فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. Maka Allah memberikan anugerah kepada kami dan menjauhkan, menyelamatkan kami dari siksa yang pedih dan panas. إنا كنا من قبل ندعوه. Dahulu kami di dunia selalu memanggil namanya Allah. إنا كنا من قبل ندعوه. Dahulu kami selalu menyeru memanggil namanya إنه هو Allah. البر الرحيم. Sesungguhnya Allah Maha Baik, Maha وإنا Penyayang. ندعوك يا بر يا رحيم. Dan inilah kami ya Allah memanggil namamu ya Baru ya Rahim, ya Baru ya ندعوك Rahim. يا الله يا بر يا Kami رحيم. memanggil menyeru namamu ya Allah ya Baru ya علينا وقنا Rahim. عذاب السموم. Anugerahkanlah kepada kami dan selamatkan kami dari siksa yang menyakitkan. من علينا وقنا عذاب السموم. Anugerahkanlah kami dan selamatkan kami dari siksa pedihmu. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. Dan Allah yang menerima taubat dari hambanya, dan Allah pun juga yang menghapuskan dosa-dosa dan menerima hasanat. بل يرفع المتحقق بالتوبة إلى مراتب المحبة. Dan orang yang bertaubat kepada Allah Ta'ala dalam sesaat mencapai derajat kecintaan di sisi إن الله Allah. يحب التوابين ويحب المتطهرين. Sesungguhnya Allah mencintai hambanya yang gemar bertaubat dan gemar bersuci. ونتوجه إليه تعالى. Dan inilah kita berdoa kepada Allah dan kita semua menyebut berseru kepada نستغفر Allah. الله العظيم. Nastaghfirullahal azim. لا إله إلا هو. الذي لا إله إلا الحي هو القيوم. الحي ونتوب القيوم إليه. ونتوب إليه. العظيم. نستغفر الله الذي لا العظيم إله إلا هو. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. الحي ونتوب القيوم إليه. ونتوب أستغفر إليه. الله العظيم. أستغفر الله الذي العظيم لا
إله إلا هو الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الحي القيوم ونتوب إليه ونتوب إليه وتب علينا يا غفور يا تواب. Ampunkanlah kami dan limpahkan taubat-Mu kepada kami, wahai Allah yang Maha Pengampun pemberi taubat. وادخلنا مع الأحباب. Dan masukkanlah kami di dalam barisan sang kekasih. فقد مددت لنا هذا البساط Engkau telah bentangkan hidangan ini di tengah-tengah kami, وجمعتنا على التوجه إليه dan Kau kumpulkan kami di dalam bermunajat على ما kepadamu, شرعت لنا على يد نبيك dan di dalam ajaran yang disyariatkan oleh من Nabi-Mu ذكرك والدعاء إليك untuk berdoa dan berzikir kepadamu, والتذكير بك dan untuk mengingatkan manusia kepada Allah, والتوجه إليك dan untuk mendekat kepada Allah, ومحبة